After God na government. Táwọn ọlọ́pàá Lagos State fi mí lẹ̀. Spider-Man ti Asama. Na him produce am. Na him produce Brotherhood. Na him produce Dem Carry Me Go Prison, mi ò gbaṣọ. Dem no so grab for me. Ẹ jáwọ́ lọ́rọ̀ mi. I'm not a prisoner. Brother yìí kì í pọ̀ ọlọ́pàá. Màá fẹjọ́ ẹ̀sùn ọlọ́pàá. After God na government. Màá fẹjọ́ ẹ̀sùn ọlọ́pàá. God bless you. No go spoil for you. Upon the popo, ọmọ Agége orílẹ̀ wa. No go spoil for you. Omo, guys, like this, wahala be like bicycle. I go dey play una the rest of the video clip, so una go see the lovely moment Portable don shock our Nigerian police few hours after dem release Portable from police custody again. Omo, guys, Portable don shock all im enemies as he don buy im producer brand new Lexus ES 350 to use celebrate im producer wey produce most of all im hit song like Spider-Man, Brotherhood, Azama with many of im song. Omo, Portable don shock im producer after im come out from prison today. Omo, Portable don carry am go buy am brand new car to use shock all im enemies wey dey call am poor man, wey dey talk say he no get money. Im own as e dey owe money for Brabus wey im buy since last year, wey no gree pay im car dealer. Guys, as e stand so like this, Portable don buy brand new Lexus for im producer, make him carry celebrate the new song wey dem sing. So guys, I go play una the full video clip so una go see the lovely moment wey Portable dey get with im boys as dem dey carry dey celebrate him out from prison and as he don buy new car for im producer. So as I go play una this video clip, make una no forget to tell me everything una think concerning this video clip via the comment section wey I go reply una messages. Make una just enjoy the rest of the video clip as I carry come for una. Ẹ ṣe kámẹ́rà eléyìí kí kọ́kọ́rọ́ Lexus lélẹ̀, ó kéré kó kéré na four tire. Ó ní tó bá fún ẹ ní mọ́tò, wọ́n tún máa ń fún ẹ ní owó epo. Tá a ṣe sóoru, tá a ń ṣe, tá a ń yọ ẹ sáàrí. Nàṣà o, nínú ogun lògo wà. Ẹ má, àwọn tó ṣe yẹ̀yẹ́ wa, wọ́n ti padà sọ congratulation. Wọ́n ní tálíkà láìkó oorun. Tálíkà ló máa ń sùn, olówó ò ń sùn. Èèlò ni mo ti ní? Ti máa sùn. Mo yá ń bẹ lọ́rùn. Àjẹsẹ̀, ó ti lọ bẹ́ẹ̀ yẹn. Ẹlẹ́ bàbá àpòsí lọ, àwọn tó ní ilé ayé ti dáríjì wá. Gẹ̀ngẹ̀n, upon the popo, adi fún mọ́tò, Agége ṣé mo fò. Kò kì í ya ìtọ̀, ìgbẹ́ ló máa ń yà. Ìgbẹ́ ńlá. Òun ló produce Spider-Man, Azama, gbogbo ẹ̀gbọ́n. Spider-Man ti Azama. Na him produce am, na him produce Brotherhood, na him produce Dem Carry Me Go Prison, mi ò gbaṣọ. Dem no so grab for me. Ẹ jáwọ́ lọ́rọ̀ mi, I'm not a prisoner. Brother yìí kì í pọ̀ ọlọ́pàá, màá fẹjọ́ ẹ̀sùn ọlọ́pàá. After God na government, màá fẹjọ́ ẹ̀sùn ọlọ́pàá. God bless you, no go spoil for you. Upon the popo, ọmọ Agége orílẹ̀ wa, no go spoil for you. Àwa wà.